ke ya Dol ku mïth ke Gal, we ca muɔ̈ɔ̈th arëët. Salam duɔ̈n wek kɔc Kolnyaŋ ëbɛ̈n, we ca muɔ̈ɔ̈th arëët. Your Excellency, Awuɔl Gadiang Awuɔl, the Deputy Governor and the Deputy Chair of the party, Honorable Ministers, Honorable MPs, Head of Organized Forces, the SPLM Secretary and the SPLM team for Bor County and the state, the chief headed by Paramount Chief, all the audience, good evening. I am very happy for this great occasion that we have dedicated to the SPLM party. This occasion is dedicated to the SPLM party. There are so many payam in Bor County that have been inaugurated, but this inauguration is not only just her inauguration, it is a party occasion. This occasion is dedicated to the party, and it distinguished this occasion to be more special and more quality compared to the rest. We have dedicated this occasion to our chairman, to our chairman of the SPLM, His Excellency Salva Kiir Mayardit, who is going to be the flag bearer. I wanted to promise him, as people of Bor County, that we have unanimously endorsed him for the coming election as the flag bearer of the party. Kiir Mayardit oyee! Kiir Mayardit oyee! Thank you, Kiir Mayardit. Pangak Payam. Pangak Payam. Acï my chairman aca lim. Ku ɣɛn ye riɛɛr, ku ba ye köölë, ba gam ke ye köölë Kiir Mayardit, cïn paan Bor cïn gam, na de ke yen ka kääc bɛ̈n election bɔ̈, ku wɔ wedhie wɔ cuëër en. Kiir wayee! Salva Kiir wayee! Kiir Mayardit wayee! Thank you, thank you, Your Excellency, forgive me for that, and I got that honor from you. This occasion is dedicated to His Excellency Salva Kiir Mayardit, and thank you so much. The Kiir is being assured by the people of Bor County that in the coming election you are going to win 100% from Bor County, no any other party, for the quality services that have been brought by His Excellency Doctor Riek Gai Kok. We are going to support him to make sure that Salva Kiir is the candidate and is the next president after this election. Whereby we can lead, acï piɔ̈u nhiɛɛr, bɛ̈ny Riek Gai Kok ë cï ɛn yɔ̈ɔ̈k, na de ke lon aba dhil looi, ku aca looi cï të kɔɔr en thïn. Ku wek wedhie, ku wek kɔc guiir en, ku ca ke leec arëët në bɛ̈nduɔ̈n. Ku kë bä luath, wek paan ë Gak, wek paan ë Adol, wek paan ë Gɔl, wek cï ke mar nïïm, wek kɔc ke rɛ̈ɛ̈r bei bei wedhie. Mackï ɣän ke rëëu, mackï cieŋduɔ̈n cït wek maar nïïm, ba cieŋ ëtök. Mackï weyiic ku cieŋ apiɛth, ku mackï kaam apiɛth. Ya kaam apiɛth. Message yen rou, yïn Adol, mac kaamdu apiɛth, wën paan wäär thiɛɛk yïn thïn, le yï bɛ̈i Gak, le yï bɛ̈i Goi, ba bï riir wën Gɔl. Mac kaam apiɛth, bï kaam ë yï ciɛ̈t mïcïla, ku na lɔ ye looi apiɛth, abï ruɔ̈n ke rou, ruɔ̈n kɔ̈k ke diäk bɛ̈n, yïn cïn mïcïla wën paan wäär jiël yïn thïn, yïn buk bɛ yiɛ̈n adiɛɛc ade wär kënë. Yen ke cath yïn Gɔl, yïn Gɔl, yïn le bɛ̈i wäär paande, adë bï bï bɛ̈i paande, mac kaamdu apiɛth yïn Gɔl, wën paan wäär bï yïn thïn, ku na lɔ ye mac apiɛth, wën paan wäär bï yïn thïn, yïn buk bɛ juaar de wär kënë. Ke kaam yen ka kɔɔrku, ku wek kɔc, wek kɔc wäär jiël kɔc keek bɛ̈i kuɔn yiic, bïk ke nïïm bï kuur ënë kɔc ka. Kɔc ë ke thïn ke kan mar nïïm, ku cï ke mar nïïm ayï ke biɔɔk, ku akɔɔr bï ke biɔɔk piɔ̈n cïn ë nyaak. Ku kënë yen ke piɛth. Wek kɔc kuɔ, tiɛɛl ë yï rou, tiɛɛl ë yï rou, ë yï rou ku ë yï diäk, anɔŋ tiɛɛl mim, ku anɔŋ tiɛɛl dal, ku anɔŋ tiɛɛl ɣök. Tiɛɛl ke ke diäk, tiɛɛl tök ke dangerous, tiɛɛl dal yen ke dangerous. Ku thiëëk dhal yen ke cam kenë yïn, ke dhɔl ke yï, ke yï kuany yeth, ke yï riɔ̈ɔ̈k riɛm dït arëët. Ke yï riɔ̈ɔ̈k riɛm dït, na lɔ yum ya yök acï wei, na yïn gaai. Lakin na ye tiɛɛl wek atem ŋic nyin tiam tiam ë tïŋ anak, ku na cä ke ŋic lëu liny bï ciëëth thïn. Ku tiɛɛl ka kɔɔr bï ke tɔ̈ɔ̈u, kɔɔr ku en, ee tiɛɛl la wat. Tiɛɛl ben kɔc tɔ̈, bï tiɛɛl bï mai. Raan ëbɛ̈n atiɛɛl ëbɛ̈n, agut abun. Lakin paraŋden ë mɛnyde, mɛny ye ŋɛ tiɛɛl de mai yen ka waac. Ku kë cä kueer mai ëbɛ̈n, yen ke ya mïcïla. Na cä tiɛɛl de kueer mai, ke yïn ke mïthil. Agut cäm raan ëbɛ̈n ee cam, raan cï cäm de kueer mai, yen ka ye cɔl acï wath. Cïn cäm de kueer mai, yen ka ye cɔl acï wath. Agut raan ëbɛ̈n aya bal, ku raan cï bal de kueer mai, yen ka ye cɔl acï. Ee kë cä kueer mai ëbɛ̈n, yen ke ya yïn. So, thank you, wek kɔc lɔŋ tiɛɛl, wek kɔc media. So, akaar ba lueel, ke wek kɔc ëbɛ̈n, gɔl tök ɣɛn. Piööcku röt mɛny tiɛɛl, tɛ̈n bï tiɛɛl da wɔ cie kek wär kɔ̈k kɔ̈k. Ku kënë, cïn ka ben wɔ ya nyic nande wɔ kɔ̈k piɛth. Because raan tiɛɛl yïn Nhialic riɔ̈ɔ̈k arëët, cïn raan tiɛɛl kuat piny nɔm, na ca tiɛɛl yïn cie kuat. Ke kënë yen ke kë tueŋ kɔɔr ba lööm, piööcku mɛny ë tiɛɛl ke ka cï ke bɛ̈ɛ̈i kë. Wɛ̈tdiɛn rou, acan abï dac tök thaa ë jäl. Wɛ̈tdiɛn rou, akaar ba lɛ̈k week ë yadä, ku ë yï gɔl wën adöl, ku kɔ̈k akak, ku dhiau ë rou. Ku kɔ̈k akak ku cï ke määr nïïm, ku lek kaŋ de le yï rɔm. Ke mïc la dït awäi bï dhiit, ke ke bï miir bï cï tueny. Ku käŋ ke ba kakduön, ba mai apiɛth, bï kakuön cï, bï käŋ ke rou cie röm yiic, ka ba ke rɔm yiic aköl, abï ke tueny ke riit tön, ku luɛl ke nɔn raan ë ruk ke bɔ̈ wek acï akak rɔm. Ku täm ke na lɔ kaŋduön, le abɛ̈n ke ye nɔm waac, cï këde röm yic, can wɔ bɛ lɔ cɔɔl ciëën. Kënë, ke töŋ ba ŋadï, because an cï thiaak yök, wäär ɣɔn gal, wɔ cï röt miit arëët, akaŋ cï thök, ke lɔ agut kuc ciɛl en thök ëköölë, arëët thök arëët. So, kënë atɔ̈ aya. Week, akaar ba lɛ̈k week, këdiɛ̈n de diäk, yen ye kër akër, ënɔn adek akaar ba lɛ̈k week aya, adek kë cɔl payam acie piny, ku acie wëu, ku acie wun ɣɔk cï piaat, aa kɔc. La kɔɔr kë kɔc, ku la dhiëth kë kɔc, ku thiak kë kɔc, we cie thiik wek. We riir ɣɔk kek arëët kɛɛr ba ke gam, aa ɣɔk aya ke jɔt ba yic nɔŋ kɔc, can nyïïr kuɔn aya ke ɣɔc kɔc. Thank you. We cie ɣɔk ke gam. La ɣaac ke ɣɔk tɔ̈ kën wek man thiɔ̈kë, ku la ke thuɔɔr ke rap, ku ba kɔc dhiëth. Kɔc ba ke dhiëth kë, kɔc rɛɛc ë miɛt kë, kɔc ya cie ke bï thou man. Acï thou ke ka bï ya jam ya köl ke kuɔn ke gat payam acie lueel ya wɔ kɔc piny amuk. Ku thɔm ke week, ba kɔc, ba ke la kɔɔr, ya raan dhiëth keek, agut ë diäär cök ke ëbɛ̈n, thɔm ke ba ke dhiëth agut ba ke yiɛ̈n rɛy bï cï cɔl cöl. Can bï looi, can bï payam. Na le payam duɔ̈n yök ë cïn ë cïn ë ya duur ka duur. Thɔm ke ba ke dhiëth agut ba ke yiɛ̈n rɛy bï cï cɔl cöl, ku thiak ke diäär kɔ̈k, maar ke thïn. Ku thɔm ke ba mïth ba ke thiɔ̈ɔ̈ŋ, ca raan cɔl ke nɔŋ mïcïla na thiɔ̈ɔ̈ŋ mïthku. Raan cɔl ke nɔŋ mïcïla na thiɔ̈ɔ̈ŋ mɛnhdu ka wïc, ku acie mɛnhde, ku acie yen bï pɛ̈l. Ku thɔm ke week, can ba mïthkuɔn ba ke thiɔ̈ɔ̈ŋ, bï kɔc raan kɔɔr kɔc juëc, ee mɛnh ë ca liɛɛc yök, ku mɛnh apïr, ke yen kɔc juëc dïït, ka ŋuɛ̈r wɔ mɛn yök köölë.